Nggak ngerti aku. Indonesia ya, Ci. Dari mana? Aku. Iya, ya. Aku dari Banten. Banten tuh dija? Banten. Hah? Banten tuh samping mangku né, Banten adané. Ah, cai ngaku ada Banten tuh sing. Aku mau tanya, kamu tahu alamat rumahnya Pak Lengar? Oh, rumahnya Pak Lengar di samping rumahnya Pak Gombrang. Terus rumahnya Pak Gombrang? Ya itu, di samping rumahnya Pak Lengar. Cara aku ke sana gimana? Makeber. Majalan. Majalan. Jalan kaki. Nah, yén kéto, atuh enaké. Wih, bisa ya bahasa Bali. Ngaé otak bengong, Ger. Banten, Banten tuh kepanjangané céwék Banjarangkan jegég ngénten. Oh. Di Banjarangkan. Tepatné, Banjar Pau, Désa Dengan, Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Klungkung, Provinsi Bali, Republik Indonesia, dunia, swarga, sekala lan niskala. Buta kala lan raksasa. Yunan pada ci, jang ci mai. Yang do nyingakin anaké ngaé uyah. Gimana carané? Oh, nah begitu mai. Tanya ya. cicing, aduan cang orang. Wah, artiné ci siluman ular. Adi siluman ular? Men ci orang makan acepok, betek atiban, kan cara lipi. Ah, kéto pemanané. Dah, suba masuk majugjagan, ajaka mai mancing. Nah, yén begitu, mega berjalan, jaga deh nongol. Nah, jangan anu penjor ciné, yén Galungan mara ngaé penjor. Ah. Tawang nggak tongos né uyah? Nyan tebuka kéné krenyek, tawang asané. Bah, nyah gén. Mancing sing dadi, nyah gén saja krenyek. Muda jenek ni jar bisul merincit. Wéh, anu merincit, mincit. Nah, sing apa? Basang bekedek, yang penting misi cit. Dia takut. Saya lawan. Nah, dia kéto, mun ké. Ah! Ayo, ayo, ayo. Macam, macam. Bagian kéngkén. Né rumah sakit. Né sentral. Bilang. Enggak. Ini enggak. Hah? Éngkén. Mari. Sangkalanga. Da macam-macam. Asal bani. No. Asal bani. Udah. Wéh, bisa mijit, wah jerit, dan kebetan, dan mulai lawanan. Saya lawan. Apa? Saya lawan. Rasakan dong. Wah, wah, wah. Asal bani. Wah, sujang ngaran mani-mani néné buang. Sangkalanga, pangkong orain, amen pamancing, alih takut ada luang. Mama di sisi masih higa lakon. Nah, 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 dah talantanganga, iraga paturut timpal. Yén kéto, jani ajaka mapelayanan. Wéh, nak teka, nak teka. Wih, ngapa cewek, nak? Apa cewek? Tamu. Tamu apa? Tamu yukan. Nyén orang ci tamu yukan? Nah. Langsung. Ingetang, asal bani. Betawa, asal bani. Bangun, bangun. orang dadi.